Djabièrnè anochi den oranan di nuebe ora i kuarenta, un aksidente fuerte a keda registrá riba e kaminda prinsipal di Port Chiquito, banda di Botica Aloe. Aki ta trata di un outo Ford Fiesta blanco lo mester a bai dal frontal den tráfiko kontrario, unda lo mester a dal den un bròmer i despues dal den vários outonan. Debí na impakto, e motosiklista a keda pegá bou di un Kia Picanto. Mesora sentral di polis a despachá vários unidatnan polisial na e sitio debí ku tabata un kaso serio i tambe vários persona tabata lantando kontra di polis. Ambulans, brandweer i polis di tráfiko tambe a keda presentá na e sitio. Bomberonan a logra di saka e motosiklista for di abou di e outo. Aki paramedikonan mesora a brinda asistensia mediko unda a stabilisá e motosiklista i a transport'é pa hospital ku máksimo urgensia debí ku su heridanan ta bastante serio. E shofer di e Ford Fiesta blanko kende a okashoná e aksidente a keda detení pa kore outo bou influensia di alkohòl. Polis forensiko tambe a presentá unda huntu ku polis di tráfiko a hasi nan investigashon. Vários outo a keda ku basta daño material. Djasabra tardi Central di Polis a haya informacion cu un Toyota blanco coriendo hopi irresponsabel den playa. Un rato despues patruya di playa a logra di para e dicho auto aki riba e caminda principal di Hooiberg pa Santa Cruz, casi yegando Napa. Aki polis a bin encontra cu e conocido Jean Pierre Cruz, un persona conoci caba pa husticia. Tambe tabata tin un dama sintá na banda. Durante nan control Jean Pierre Cruz a dicidi di start e auto y core bay. Aki mesora un persecucion a cuminsa y den area di Papilon Jean Pierre a perde control di e auto y a dal den un baranca y a termina den un cura di cas. Aki el a sali for di e auto y a cuminsa core na pia. E agente policialnan no a logra di detene. Mesora a pidi mas resfuerso pa kuminsá ku un búskeda, pero no a logra di enkontr'é. Polis a tuma e outo den beslag i a laga e dama liber debí ku su persona no a kometé ningun krímen. Djasabra madrugá habitantenan di Rooi Afó a skucha un desòrdu fuerte pafó di kas i momento ku a sali bai wak a konstatá ku un Nissan March a dal den kurá di kas. Tambe a tuma nota ku e shofer tabata intentando di bandoná e sitio. E shofer a laga e outo atras riba e vèlt di roi afó. Habitantenan a purba di par'é pero no a logra. Mesora polis di playa a keda dirigí na e sitio. Na yegada di agente polisial a tuma dato di e habitantenan i tambe dato di e outo Nissan March. Aki Departamento di Tráfiko di Kuerpo Polisial lo investigá pa asina saka afó e persona ku tabata manehá e outo aki i pon'é para responsabel pa e dañonan hasí na e kas. Djadomingo algun minuut despues di tiro, mas o menos djedosor i binti, Riba e kaminda di Sabana Grandi a sosodé un aksidente serio unda un shòfer di un Hyundai Tucson kòrá a pèrdè kontrol drenta mondi i a keda pegá den e outo. Mesora sentral di polis a keda informá di esaki i a despachá vários unidatnan di Santa Cruz n'e sitio. Na yegada di agente polisial, mesora a solisitá asistensia di ambulans, material wagen di brandweer pa presentá na e sitio. Na yegada di brandweer aki, bomberonan a drenta den akshon, a kuminsá kòrta portanan pa asina por saka e víktima for di e outo. Un rato despues a logra di saka e shofer, un dama, seriamente heridá. Paramedikonan mesora a brinda asistensia médiko, a stabilis'é i a transport'é pa hospital ku máksimo urgensia. Polisnan n'e sitio a tuma dato di e aksidente aki. Djadomingo den ora di atardi patruya di playa a duna un hòmber riba su scramble señal pa para pero a nenga esaki. Mesora a kuminsá un persekushon. Patruyanan a sigui su tras for di distansia debí ku ta trese tráfiko den peliger. Pero riba e kaminda direkshon Hato bou e viadukto e persona a pèrdè kontrol i dal abou. Aki a kuminsá ku un persekushon na pia pero no a yega muchu leu. Polis a logra di detené patras di un kas. Mesora a transport'é pa warda di polis. Djadomingo mainta radar kamer di polis a detektá un boto for di oranan di mainta trempan purbando di drenta Aruba na altura di Arashi Beach. Mesora radar kamer i sentral di polis a kuminsá koordiná i a manda patruyanan di diferente distrikto na e sitio. Na mes momento e metal shark di Kustwacht a bai den e direkshon di e boto i a intersetá esaki ku dos hende a bordo. Ariba tera polis a detené un total di seis persona ku tabata tin jerrycan i bultonan ku ta paresido na droga. Un rato despues di e susedido na Arashi, pa djesunori di mainta, radar kamer a detektá un otro boto par di mi afó di Santo Largo. Mesora a kuminsá despachá unidatnan di Santa Cruz i San Nicolas komo tambe helikòpter di polis n'e sitio. E boto di polis marítimo tambe a keda dirigí n'e sitio pa asina logra di detené tur persona i dokumentá. Na yegada di e dos promé agentenan a pidi mas refuerso debí ku a enkontrá ku mas di dies persona indokumentá den e mangelnan. Durante fuleashon na Santo Largo e departamento hudisial a detené un total di dieskuater persona indokumentá kual diestres di nan ta hende hòmber i un di nan ta hende muhé. Un total di binti persona indokumentá a keda detení den ménos di diesdos ora. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.